Anak-anak Franciscan sekalian, mari kita ikuti kisah Suziani David, senior Anda, ya, yang menghadapi pelbagai cabaran dan kesukaran semasa belajar secara dalam talian. Namun, Suziani terus cekal dan berusaha, ya, untuk mengatasi masalah yang dihadapinya. Dan akhirnya beliau telah berjaya mencapai keputusan yang sangat baik, ya, dalam SPM 2020. Jom kita lihat kisah beliau. Sebelum saya menduduki peperiksaan SPM 2020, saya telah menghadapi banyak cabaran, terutamanya semasa PKP karena belajar secara dalam talian. Salah satu cabaran saya semasa belajar dalam talian ialah rangkaian internet yang terhad menyebabkan saya sukar untuk mengikuti kelas pembelajaran secara dalam talian, seperti saya tidak dapat menyertai Google Classroom atau Google Meet. Saya mengambil langkah untuk mengatasi situasi ini dengan pergi ke sebelah kampung menggunakan motorcycle, karena di sana mempunyai rangkaian internet yang baik. Oleh itu, saya dapat membuka dokumen-dokumen penting yang telah diberi oleh guru semasa pembelajaran dalam talian, seperti soalan dan nota berbentuk PDF atau melalui gambar. Selain itu, saya juga mengambil langkah untuk mendapatkan rangkaian internet yang baik dengan pergi ke puncak bukit, berjalan kaki mengambil masa selama 1 jam untuk sampai ke puncak bukit. Perjalanan ke puncak bukit amat menakutkan karena terdapat binatang buas dan semak. Saya mengajak adik saya ke puncak bukit untuk menemani saya agar saya dapat mengikuti pembelajaran secara dalam talian. Seterusnya, cabaran saya semasa belajar dalam talian ialah bekalan elektrik di kampung saya sering terputus dalam 2 hingga 3 hari atau 4 hingga 5 hari. Rangkaian internet juga terputus. Oleh itu saya amat risau pembelajaran saya dalam talian karena banyak saya ketinggalan pelajaran, terutama mata pelajaran English merupakan subjek lemah saya. Saya telah mengambil langkah untuk mengatasi cabaran ini dengan belajar sendiri, dengan membuat modul pada waktu malam. Saya belajar dengan menggunakan lilin atau lampu suluh. Selain itu, cabaran saya semasa belajar dalam talian ialah saya selalu diajak oleh ibu bapak saya untuk pergi ke kebun membantu mereka. Apabila ada pembelajaran dalam talian, saya meminta guru mata pelajaran yang mengajar bahwa saya akan hantar kerja yang diberikan pada waktu malam. Saya juga akan meluangkan masa untuk belajar pada malam hari sebelum hari tersebut apabila saya mempunyai kerja sekolah yang harus diantar. Akhir sekali, saya hilang semangat untuk meneruskan pembelajaran secara dalam talian karena banyak cabaran yang saya hadapi menyebabkan saya tertekan dengan situasi ini. Saya lebih suka belajar bersemuka daripada belajar dalam talian. Apabila belajar bersemuka, saya mudah memahami yang diajar oleh guru, terutamanya
mata pelajaran kesukaan saya, yaitu matematik. Pada masa itu, saya berbincang dengan keluarga saya bahwa saya telah berputus asa untuk meneruskan sesi pembelajaran dalam talian, tetapi keluarga saya memberikan kata-kata semangat dan dorongan agar saya kembali bersemangat untuk meneruskan pembelajaran secara dalam talian. Saya telah berusaha untuk mengulang kaji semua mata pelajaran. Kesimpulannya, selepas saya menghadapi cabaran dan mengambil langkah semasa, pembelajaran secara dalam talian ini membuatkan saya bersemangat semula untuk meneruskan pembelajaran saya pada masa akan datang. Akhirnya, saya dapat menghabiskan peperiksaan SPM saya dan mendapat keputusan yang baik. Perasaan saya apabila mendapat keputusan ialah saya berasa gembira dan saya juga berasa kecewa sedikit karena tidak mencapai target. Oleh itu, saya tidak berputus asa dengan keputusan SPM, malah membangkitkan semula semangat saya untuk melanjutkan pelajaran ke tingkatan 6. Saya percaya bahwa apabila kita berusaha bersungguh-sungguh untuk mencapai sesuatu yang kita inginkan, seperti kejayaan dalam pelajaran, kita dapat mencapainya. Saya juga menanam sikap saya bahwa kita harus berusaha untuk maju ke depan seperti orang lain. Selain itu, saya juga tanya bahwa orang lain boleh percaya, mengapa saya tidak? Hal ini membuatkan saya terus bersemangat untuk belajar seperti orang lain. Apalagi orang kurang berupaya boleh mencapai cita-citanya. Jadi, saya meyakinkan pada diri saya bahwa saya boleh buat untuk mencapai cita-cita saya pada masa akan datang. Daripada kisah ini, kita dapati bahwa tidak semua murid mendapat kemudahan yang cukup semasa belajar secara online. Bersyukurlah sekiranya Anda dapat belajar dengan selesa dan mempunyai kemudahan elektrik dan juga internet yang baik. Belajarlah bersungguh-sungguh kerana itu adalah kemewahan yang tidak semua orang dapat menikmatinya. Jadi, pastikan Anda hadir kelas online, teruskan pembelajaran Anda dan buat tugasan yang diberikan oleh guru-guru Anda. Hargai usaha guru-guru Anda. You can do it, Franciscans.